Velkomin með okkur í utanvallar. Áfram höldum við aðeins að ræða stelpurnar okkar í ólíktir kvenna. Andrés, það er alltaf gerast einhvern veginn. Svona fyrir utan handboltan og þessi spennu sem að fylgir í. Já, það virðist vera að einhverju þetta vegna er stuttu þráðurinn á mörgum vígstöðum og illu heilli sjáu enn eitt þjálfarann látinn fara að taka póka sinn og mjög merkilegt að við skulum standa frammi fyrir þessu núna, þrjár umferðir eftir og enn eitt þjálfarinn bara satt til takk fyrir og við ætlum að losa okkur við þig. Sko, við höfum rætt alla hinna, eða báða hinna uppsagnirnar. Þegar Haraldur Þorvarðarsson er reikinn frá Fylki, Sebastian Alisson er reikinn frá Selfoss og okkur fannst sko í þeim báðum tilfellum tímapunktunni vera eiginlega bara stórfurðulegur. Já. Þessi tímapunktur er eiginlega bara sko sá furðulegasti sko. Já, sko, ég veit ég með Alfreða þarna að sko mista stórmerkilegt sko. Það eru þrjár umferðir eftir. Við erum búin að ræða hér fram og tilbaka að þær séu í búin að vera með fallandi gengi eftir áramót en ég ennþá fullum sjans að fara í úrslitakeppni. Það eru ekki neinum sér sem að falla, það virðist vera bara eins og, já það hlýtur eitthvað að hafa stórt, hafa gerst innan herbúða hópsins að stjórn taki þessa ákvörðun með fullur virðingu fyrir þeim tveim stúlkum eða konum, hvernig sem maður vilja segja það. Báðir voru frábæri leikmenn, en ég ekki viss að þetta hafi verið það sem þurfti og hvar aðstoðarþjálfarinn? Var hún bara sett í hliðar? Aðstoðarþjálfarinn var eða ekki örugglega Kristín Guðmundsdóttir? Var það ekki tilkynnt hér í einhvern tímann á haustmánu? Jú, að það hefði verið þannig, en eins og ég segi, nú hef ég ekki heyrt inn einu völsöru með þetta, en þetta er mjög sérstakt. Sko, í ljósi þess, sko, ef við sjáum, ef stjórnin kemur saman í svona máli og ákveður það að gengi liðsins sé það slæmt að það verður að reka þjálfarann. Ef það bara það að það sem er að gerast á töflunni, þá eru þríleikir eftir, eins og þú segir, með fullri virðingu fyrir þessum stelpum sem að taka við, það er vita mál að þessi ákvörðun, hún reisir félagið ekki við, hún reisir ekki liði við og það er vinna þrjá næstu leiki. Já, það hlýtur að líka eitthvað svoleiðis á bakvið. Ég ekki fara menn bara gannið sinna að láta þjálfara fara sem að var að vinna hérna gott starf og búin að vera þetta er annað sísonið sem vinna hérna. Þannig að stjórn Vals heldur það að með að reka Alfreð Finnsson og ráða Sigurlaugu og Berglindi að þá komið liðið til með að bjarga sér inn í úrslitakeppninni. Sko, við vitum ekki á þremur leikjum. Við vitum ekki alla forsöguna, sko. Nei, nú ætla ég ekki að verja þetta, ég er mjög gagnrýninn á þetta, eins og ég hef verið í öllum þessum uppsögnum. Þú verður að hafa mjög ríka ástæðu, sérstaklega sem tímapunkti. Þú ert hugsanlega að kasta frá þér að fara í fjóraliða úrslitakeppni. Spurningin er leikmannaræði orðið meira heldur þjálfarinn? Og er sem sagt sko þungið leikmanna í ákvarðanatöku orðið meira heldur þjálfarans. Ég veit það ekki, en ég spyr mig bara, við vitum að Alfreð er kappsfullur þjálfari, hann sýnir það alltaf, hann leggur þessu 110% fram. Hugsanlega einhverjir leikmenn orðnir þreyttir á honum, við vitum það ekki, en þetta er svolítið sérstakur tímapunktur. Sko, þetta er það sem við höfum líka svolítið rætt áður í hinum uppsöndunum. Sko, geta leikmenn bara hitt stjórnina og sagt ég vil að þjálfarinn fari út af því að hann er svo skapun eða hann gerir þetta eða bla bla. Við náttúrulega erum svolítið að svona geta í einhverja eyður sem við vitum ekki. Eitthvað svolítið hlýtur að hafa gerst. Já, allan að líklar en ekki hefur eitthvað komið fyrir en þá er spurningin næsta sem við þurfum að spyrja okkur eins og ég er búinn að gera áður hérna. Hvar er ábyrgð leikmanna? Hvar er ábyrgð leikmanna ekki bara á sjálfu sér heldur á liðinu? Er frammistaða hvers leikmanns í samræmi við það sem væntingarnir eru, er það þjálfarans í öllum tilvikum eða er það bara leikmaður sjálfur sem er ekki að axla sína ábyrgð?
og það veikt, tel ég, ekki nema eitthvað hefur gengið á undan. Mm. Ég tel þetta veikleika merki á þessum tímapunkti að láta þjálfara fara. Sko, við sem erum að fylgjast með handbóltanum og tölum við mennina handbóltans á hverjum degi, auðvitað koma náttúrulega alls konar sögusagnir og maður búin að heyra það að það hafi sko sprungið eldfjallarna á einni æfingunni og allt hafi farið í bál og brand. Maður veit ekkert hvort að það rétt skiluru. Sjálfur ég búin að gera tvær tilraunir og núna bara rétt ári við settum saman, hringdi ég Alfreð og hann segir bara, ég ætla ekki að tjá mig þetta. Nei, þetta heldur. Og maður heyrið það, hann er hundfúll. Heyrðu, hver var ekki hundfúll? Hver var ekki hundfúll? Þú ert að leggja þau hundarfúllast fram. Þú ert ekki hundfúll yfir þessu ef þú veist og hefur gert eitthvað að þér. Þá veistu bara upp á því skömmina, skilur við. Já, ég meina þá það bara valsmanna, ef hann hefur gert upp af sér, þá bara valsmanna að segja það. Þeir segja ekki, þeir bara ákveða að láta hann fara. Mm-hmm. Sko, en eins og ég segi, ég bara, mér finnst þetta mjög sérstakt. Mm-hmm. Og það sem mjög merkilegt í þessu það, að núna á þessum tímapunkti vitað að það eru 5 af 8 þjálfurum, jólstelt kvenna, sem að skipta samastað. Við erum með, ef við förum bara að segja þetta, við erum með mjög eðlilegt kannski eins og hjá Gróttu, þar bara tilkynni þjálfarinn að hann hefur ákveðið að bara klára sinn samning sem líkur í vor og allar ekki endur nýjan. Óskar gerir þetta hjá Haukum líka? Óskar gerir þetta hjá Haukum, Grótt er greinlega bara að vinna í sínum þjálfaramálum, Haukarnir eru búnir að klára sín þjálfaramál. Síðan koma þessu 3 brottreksturum og það er svona eins og hafi brostið einhver stífla. Mm-hmm. Fylgir ákveður í byrjun, svo kemur Selfoss og nú kemur Valur. Þetta er áttalega deild, það er næstu búið að reka helming í þjálfara. Já, meir, sko, já, það er, en sko, mér finnst alltaf þegar menn eru að velta þessu fyrir sér, sko, eru leikmenn stikk frí? Eru sko, nú ég að tala út frá sem þjálfari, sko, og mín skoðan svo, sko, eru leikmenn alveg stikk frí, verður leikmar ekki að bara horfast í augu það ég ekki að gera það sem að ég á að gera En hvert þitt mat á því? Eru þarna leikmennin af alls, þarna eru stór nöfn það var mikið lagt í þetta lið eru leikmenn bara að undanfarið, að spila bara langt undir getur? Já, sóknarlega Já við erum búin að ræða þetta í áður Sko, við horfum erum að horfa á bara konkrét hjá þeim, sko. Þau voru með markmann sem að því miður vegna bara hafði fengið höfu högg og, sko, og allt þetta leggur skóna á hillina eða ákveður að hætta sem er orðin annar þjálfari núna. Mm-hmm. Þær fara inn í þetta með tiltölulega óreynda markmenn en hafa samt vera að standa sig, fá síðan dröfn líka, þannig að það hefur haldið, vörnin hefur haldið, sóknarlega verður ekki ætlast til að leikmenn gera eins meira. Við erum með Díönu, þessa erlendu stúlku sem að gera sitt, hún með 8 mörg. Sko, ég rætti hans við alla, áður en hann er ekki. Þá hitti ég hann bara upp í Tókastúku, þegar meistaraflokku Karla var að spila, hann var að horfa á þann leik, þá var hann bara þjálfari hjá Val, virðist vera, og allt í góðu. Þeir eru að spila þarna bara í sömu viku og þá er mér spyrja hann út í þetta Já, á miðvikudeginum Þá er mér spyrja hann út í þetta og hann segir bara, jú, ég búin að vera í bölviðu basli Ég búin að vera með Bender í meita Hún ekki búin að spila 2 síðustu leiki Ég búin að vera með Díunu útlendingin Hún búin að putta brotna og spila samt Já, spila samt skiluru og hún búin að meiðast 2 Díana Dögg Náttúrulega dettur útskiluru og hún búin að detta tvisa sinn út. Já, hún samt búin að, hún skráði í 14 af 18 leikjum, já. Þannig að ég menna það. Þannig að hún hefur verið að spila tæp eða meitt skiluru. Jú, já, og Kristín með einhverja 14 leiki líka. Já, og... þannig að það er heilmikið búið að ganga á vellinum bara meðslalega. Jú, eins og er bara hjá öllu liðum, en sko, bussið frá því að sko, ef þú horfir á þess að seinasta tímabil, og þá tek ég út sömu jöfnunum sem ég gerði við hinliðin. Ég tek í burtu okkur þessi liði sem Fjölnir og önnur liði sem er komin núna nýri fyrstu deild.
þá Valur nánast á pari frá því í fyrra. Já. Það að skora líka mikið, það að, þú veist, þannig að líðið ekkert miklu verra, þannig að það eitthvað annað sem að að gerjast, það að krauma eitthvað undir niðri sem við vitum ekki um og, og stjórnin tekur þessu ákvörðum. Mm-hmm. Og ég held hún sé röng, en ég hef enga forsendur heldur bara þessi ég að meta út frá sjálfræðinni og handboltanum og það hefur gengið eitthvað hríkala á þarna innanbúðar fyrst hann látið fara. Annað sem að í þessu máli sem að kom mér gríðarlega óvart og ég eiginlega bara settist niður bara orðlaus. Ég heyri sjálfur af þessu þannig að einhvern tímann rétt hádegisbilið á föstudeginum. Þá heyri ég einhverja sögusagnir þetta, hann hafi verið rekinn og eitthvað og ég reyna að hringja og jalla og enginn svarar og eitthvað. Og svo fæ ég þetta staðfest klukkan fimm sama dag, set ég fréttina inn að hann sé búið að reka. Þá fæ ég það svona nokkuð einn staðfest frá alla, hann sé bara no comment. Hann rekinn á föstudagsmótinu. Já, ég veit. Eða fimmtudegi eitthvað, ég veitum ekki í sjálfu sér, það hefur ekki verið ekki... Ég ætla bara að vona að hann hafi ekki verið rekinn á fimmtudeginum af því að þegar, sko, hálftíma eftir að ég set fréttin inn þá geti ég staðfesta að leikmenn voru að lesa þetta fyrst á 5-1 að hann var búið að reka þjálfara sig. Já, það náttúrulega bara klaufarlegt, skilur, það Hann ef hann sko rekinn á fimmtudeginum, þá þetta bara skandal, sko. Já, ég sko, við vitum raunur ekkert hvað að gerast þarna, skilur við, það sjálfsög bara... En þetta líðanast í heill dagur á milli. Það bara klaufagangur hjá stjórninni, sko. Ég finnst það í sjálfu sér auðvitað að leiðilegt fyrir leikmann og það, en það er svona stjórnunarlegs eðlis og auðvitað hefði átt að kalla leikmann á fund eða hringi í þá eða hringja í líkileikmann. Við vitum alltaf ekki hvort það hefur verið búið að tala við líkileikmann. Hvaða máli skiptir það, í raun og veru? Jú, það skiptir svolítið máli. Ertu ekki bara leikmar hjá félaginu? Nei, það ekki alveg þannig, sko. Þú ert með, sko, þú ert með 15, 20, 25 manna hóp og þú ert, það náttúrulega, þú verður svolítið kategóri að leikmenn, sko. Það eru leikmenn sem eru mjög sterkir innanvallar sem utanvallar, þú tekur þá sem svona líkilhóp. Þú ert með yngri leikmenn sem er að stíga sín fyrstu skref og þeir svona er aðeins þarna svolítið fyrir neðan, þetta bara sé öllu, sko. Og ég hef enga trú, en sko, mér finnst bara klaufalegt að gera þetta á þessum tímapunkt og mitt stóra spurningamerki eiginlega, sko, hvað að gerast í kvennaboltanum hjá okkur ef að þrír þjálfarar í úrvalsdeild kvenna látnið fara. Við erum að tala liðið sem í næsta sæti, liðið sem í næsta eftir sjöunda sæti, síðan kemur liðið sem í fimmta sæti og það bara sagt, sorry. Þetta er Sebastian Alexandersson, þetta er Haraldur Þorvarðarson og þetta er Alfreð Finnsson, þetta er engin smá nöfn, skilur, þetta er allt. Sko, menn sem að kunna fæða Já, ég meina þetta er allir þjálfarar í Ólisteild kvenna í svo Ólisteild kalla, þetta er allt topp þjálfarar. Þú svona mátt gera ráð fyrir því að svona elítan sé að vinna þarna í þessum tveimur deildum, sko. En það bara, ég er að velta fyrir mig, sko, er þessi pressa þegar að liðin ákvæða það að fara úr einni stóri deild og skipti tvær deildir? Nú er það bara fjögur bestu takt eftir sem fara í úrslitakeppni. Það er allt leikir nánast í allan veturinn úrslitaleikir. Þú átt aldrei hvíldarleik, þú átt aldrei leik á móti innan gæsalappa eins og í fyrra á móti minniliðunum. Þar sem getur hvíld leikmenn, getur gefið yngri leikmennu sjens, þú ert alltaf í topparötu. Og það er bara mörg ár sem það var þannig. Og hugsalega eru stjórnarmenn, leikmenn og í einhverju tilvikum þjálfarar ekki tilbúnir í þessa baráttu. Þú ert að tala það núna, eins og við erum að tala hér í hverjum einasta þætti, þetta eru úrslitaleikir, það er allt undir. Þetta er bara svo að fara alltaf í höllina. Já, vissulega. Ef þú tapar, þú ert bara ekki að fara úrslitakeppni. Hvar eru peningarnir, hvar kemur innkoman, nú er bara fjúlið, færri leikir, betri innkoma fyrir þessu fjúlið, hinn eru út. Er bara það mikið undir núna að menn hafi ekki verið tilbúnir í þessa baráttu.
allir sögðu þetta að vera æðislegt að fara í tvær deildir mm-hmm. en þegar á reynir eru jafnvel, eins og ég segi, einhverju leikmenn í þessum liðum bara ekki tilbúin í þannig slag mm. og hvað þá auðvöldast að gera? Ekki auðvöldast að fara að kvarta það fyrir bara hísi upp í sig og sko djöflast meira og gera meira fyrir, sko, ekki endilega félagið, heldur fyrir félagana. En er það samt ekki rosalega slæmt? Ef þetta gerist hjá fram, við vitum það bara. Þetta Já, gerist hjá fram, í kalla meira, ólís kalla. Þar fara bara leikmenn og segja bara, þú veist, ef þetta verður þjálfarinn, þá ég hættur. Það er mjög slæmt. Já, þetta gerist hjá fylki. Núna ég... Það kvarta undan Haraldi Þórarinn sig. Já, Geta menn þetta bara í íslensku bolta, sagt bara, ég vil hafa það svona og ekki svona? Þetta snýst ekki hvort að leikmenn sé stærri en félagið, heldur er stjórnin og sterk til að bara, hvað á fund með okkur, við ræðum þína kvartanir, við erum alltaf að hlusta á kvartanir. Mm-hmm. Ég meina, hvað heldur að hafa við oft kvartanda mér sem þjálfara? Öruglega. Mín var einhvern sinnum, skilur við það. Þú eru ekki svo skemmtilegast. Nei. En þú líka verið reikinn. Jú, ég er reikinn. Það er ekki þjálfur nefnum hann hefur verið reikinn. Nei. En sko, þú veist, styrkunum felst í því að stjórn og leikmenn og þjálfari þá verða að geta sest niður þegar að koma grísur og leys grísurnar ekki hlaupast undan. Ég meina, þetta fer ekki frá þér. Nei. Og ég held sko, ég held svona endapunkturinn í sér það að ég mjög hissa á þessu og ég hérna, ég hvet bara alla sem eru í þessu að hugsa sinn gang, það hérna, þetta er ekki gott, Nei. Þetta er ekki gott fyrir boltan og sko, þetta er ekki svo umfjöllur sem þú vilt fá. Nei. Þú vilti fá spennuna, þú vilti fá fleiri leiki, fleiri góða leiki, fá allt upp í loft, en þú vilt, ekki umræðinu það hvort að Svo veltum að sér fyrir sér kemur Eva Björk Hlöðvistóttir til með að spila næstu leiki fyrir Val þess að þrjá síðustu leiki, konunars Alfreds er hún ekki með samning? Það hef ég ekki hugmyndum ég meina þau hljóta að ræða það sín á milli og hún þá síðan við núverandi þjálfara ég meina það er það hefur æfing á bíkileg kvöldkjæðum og aftur æfing á morgun og næstu daga, það er leikur leikur hjá þeim á laugardaginn. Það er Reykjavíkur slagur, sko. Það er fram. Svo stjörnuna og gróttu. Já, gróttu að senstu leikur höfum, já. Það þekki. Þetta er stort prógram. Herðu, segir Það eru að hauka. Já. Það eru að hauka í senstu leikur. Kíkjum örlítið, örstutt á bara sem er framöndan er, þessu spennu. Já. Það var landsleikjali. Já. Það var landsleikjahlé út af æfingaleikjum gegn Hollandi. Já, þetta er bara skráð landsleikjahlé. Það eru bara x margir skráðir landsleikjapásur yfir árið. Þetta er bara alþjóðleg... Selfoss bölvar örugglega þessar landsleikjapásu, æfinga landsleikjapásu mikið ef að Hrafnhildur Hanna er það mikið meitt að hún getur ekki spila næstu þér Er hún ekki að vera myndatöku á morgun? Og hún er verið myndatöku á morgun, hún er búin að vera á leiknum og sjúkraþjálfurum í allan dag. Meðhöndlun úti, hún er meitt, það er bara klári, ég talaði við hann í dag og hún er bara það meitt að hún þarf að fara í myndatöku á morgun. Við vonum það fyrir hennar hönd og bara boltans, við óskum þess bara innilega, þetta sé ekki mikið í hann. Á Selfoss sens í þetta á hans að hafa hana, á fullu. Verður erfitt. Við skulum vona fyrir Selfoss að hún sé ekki mikið meitt, því að þetta getur verið vatn á millu fylgis. Fylkir gæti hagnast á þessu. Það er staðan í dag. Það stutti í það. Já. Við hittum stöftið þá líki. Takk. Takk.